khan ke atma te refresh kuri dise, mangso te bi refresh kuri dise. 3 baji para etia 6 baji hoi jaise. Etia bi kon bi tired hua tu nadikhe. Aro bi another 3 hours jabo nishina dikhi ase. Etu karne Isor ke bi bishi thanks di ase. Ami khan laga society te Isor laga kotha tu kiman bhal para koile bi, judi tar olop lamba koise bole toh, "Aji speaker toh bhal nai." Hoile bi ki koi ase bi nabujile bi khata para loise bole, "Aji la speaker toh bhal ase." Speaker bhal biya toh time loa para jani jai. Ami khan laga society te eneka define kore. Etu karne moi aji bi speaker bhal thakise de kobole nimite moi khata para hi kobole mon ase. Hoile bi ami laga ichha nohoi. Isor laga ichha te jabole mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Isor laga bana tak moi khata kuri dibole mon ase. Kunba dur dur para ahi kena ase. Etu karne moi khata kuri dibole bhabana toh ase. Hoile bi Isor laga atmai keneka loi kena jabo. Aji last rati ase. Aro eneka crusade loa time te hodai eneka continue kurina jabole mon jai. Kile mane ministry alag alag, Isor laga kam kure hoile bi, ki jane, rasta te log kura time te toh, "Hey, hey," koina dikha pa je bi kuribo, kile pastor ase na jane na. To eneka log kura bachi kuri kena, jana bachi kuribole dia toh kiman bi bhal. "Apni kote tate bane, apni kote tate bane, ahibi de tate bi, tate bi ahibi de," ekjon ekjon ke connect kuri di ase crusade pra. So Miracle Healing Prayer Home ke bi bishi thanks di ase. Eneka organize kuribole ta asani nohoi. Kiman prayer and fasting kuri kena thakibo, kiman dimag cholai na thakibo, kiman Isor ke eneka pratna kuri na thakibo, kiman puisa taka bi bisari kena thakibo. Takhan karne ami khan log kuribole parise. Hallelujah. Praise the Lord. Etu karne Miracle Healing Prayer Home khan ke bi bishi dhanyabad di ase. Aro aji ami khan last ase, etu crusade to le to hoile bi ami khan dikha baji kura nishina etia to mili kena ami khan kote kote thakile bi jana baji kurina Isor laga kam dangor kurina jabo. Ekjon ekjon pratna te modot kura baji kuribo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan eneka kurina jabo. Marwari khan hoile bi businessman khan, ami khan Nagaland te kure tu la to najane, hoile bi business kura manu khan ekta business, ekjon manu business down hoise koile to ekjon ba modot kuribo. Ekjon manu business down hoile ekjon ba modot kuribo. Eneka kurina manu khan to eki loge te grow kure de. Hoile bi ami khan laga society te to ekjon manu uthile to girai dibo. Nijor bi giri kena thakibo, manu ke bi girai dibo. Ami bi eku napai, tumi bi napabi de. Hoile bi atma manu khan, na? Tar preaching kuri ase, moi napare na ki? Tar pray kuri, moi napare na ki? Tar etu vision dikhi moi napare na ki? Nohoi. Ekjon ekjon modot kura baji kuribi. Hallelujah. Isor pra apni ke bi na kiman capacity ase, etu hi di kena ase. Praise the Lord. Etu karne ekjon ekjon modot kura baji kurina eki loge te atma te grow kuribole lage. Praise the Lord. Hallelujah. So thank you so much. May the good Lord bless each and every one of us. Aji ami khan missionary Ningba bi ahi kena thaki ase. Ekdam renowned preacher ekta, ami khan sob manu blessing pa laga. Ulta tar hi khara kuri kena, preaching kuri kena, ami hi huni kena blessing loi kena jabole mon ase hoile bi, naam dia karne bishi thanks di ase. Apni laga pratna pra kali rati service khatam hoi kena Kohima pungchise. Kohima 9, 9:30 eneka te pungchise. Aji program khatam hoi kena ahibole laga time te 12 baji eneka te temptation shuru hoi jaise. Temptation shuru hoi kena pungchibole napara laga Satan to beshi dangor kam kurise. Hoile bi moi kali rati koa nishina Satan pra to Isor hi dangor ase. Isor hi jitai di kena ahi kena pungchibole parise. Etu karne Isor ke bishi thanks di ase. Christmas pungchi jaise, moi Christmas laga message ekta koi di kena ami khan topic te jabole mon ase. Herod etu laga time te Bethlehem te raja kuri kena thakise. Herod raja ketia etu khobor to paise, Jesus Christ to jonom kurise koina khobor to paise, etu wise men khan ke matise. Wise men khan ke mati kena etu bacha to kote jonom kurise? bisaribi de. Bhal para bisari kena ahibi. Aru moi ke bi khobor dibi. Ami bi jai kena worship kuribo. Hallelujah. Tai laga kotha te, ami bi jai kena etu baby Jesus ke worship kuribo koise. Hoile bi, tai laga mukh para hi thakise. Tai laga mon te toh morai dibole thakise de. Aji ami khan laga society te Christmas hole toh mukh para mani ase, mon te toh hole toh pap laga kam kuri kena. Kiman jon mudu banai kena rakhi ase local. Kiman jon mudu party kuribole puisa jama kuri ase. Etu khan sob toh hole toh Isor ke Herod raja para morai dia nishina, ami khan bi Christmas etu morai dibole kuri ase de. Etu karne kiman jon Isor ke morabole laga Christmas kuri ase. Kiman jon Isor ke morabole ready kuri ase. Etu karne moi kobole mon ja toh, ulta Christmas toh namana hi bhal hobo naki? Namani kena sapa thakai bhal, mani kena ulta Isor ke morai dia badli toh. Eni bhabana kuribi na. Apni laga chokra para, "Baba, aji toh apni laga birthday ase, bishi khushi paise, etu para ekta duita bottle toh khai dise de." Kun baba para khushi pabo ho? Kun ama para khushi pabo ho? Aji Christmas laga naam te ami khan eneka kuri thaka Isor khushi pabo bhabana kuri ase. Praise the Lord. Hallelujah. Christmas toh eneka manibo gole toh Christmas toh namana he bhal. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So aji kiman jon aman sob manu alag alag Christmas manibole ase. Etu karne Christmas toh Jesus Christ ke pa laga sal ekta hobole dibo. Ami khan laga family te. You know, star toh ami khan sob manu laga family te star lagai na rakhe de. Star laga matlab toh ki ase jane? Star laga niche te Jesus Christ ase koa matlab ase de. Bible te star laga niche te Jisu toh jonom hoise koise. Apni laga ghor te star toh ase, hoile bi etu niche te mudu ase. Etu ghor te bibichari kuri ase. Etu ghor te party kuri ase. Etu ghor te maramari kuri ase. Hey, ulta Christmas namanibi de. Ulta Isor, Isor koina curse nalobi. Bible te Exodus chapter 20 te bhal para likhi di kena ase. Isor laga naam misha mishi te nalobi. Christmas laga naam misha mishi te nalobi. Hallelujah. Isor para nacharibo koina ase toh Bible te. Amen. Etu karne aji Christmas kiman jon sob manu tayar kurina ase na? Bhal para ami khan celebrate kuribi. Christmas laga matlab toh worship hi ase de. Jesus Christ, etu wise men khan ja toh le toh tahan kauri katibole ja nai. Etu wise men khan tahan ja toh le toh eku alag kam karne ja nai, worship kuribole nimite jaise. Ketia baby Jesus ke dikhise, tahan worship kurise. Hey, mangso nathakile bi na eku nohoi de. Notun kapra nathakile bi na eku nohoi de. Hoile bi apni worship kuribole miss kurise koile toh, etu Christmas toh miss kuri dise de. Etu karne aji this year toh le toh ami khan Isor ke worship kuribo. Hallelujah. Praise the Lord. Mon para worship kuribo de. Ami khan laga mon bhitor para Isor ke worship kura laga. Isor, apni malik ase de. Apni mahan ase de. Apni Isor para bi Isor, malik para bi malik ase de. You are the King of King and you are the Lord of Lord. Aru ami khan ke bachai dibole aha karne thank you de. Apni ke worship kuri ase de. Etu para Christmas laga ami khan laga tayar kuri kena Isor ke worship kura laga time homoi hobo. Aji moi kali rati koi dise, ami khan healing laga pratna kuribo. Sob manu, kali hunia manu khan toh miracle rukhi thakibo pare. Hoile bi the greatest miracle toh ki ase koile toh ekjon manu laga life change kura toh etu dangor miracle ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Apni laga life change kurise koile toh etu dangor, sob pra dangor miracle toh etu ase de. Apni healing paile bi life change hua nai koise koile toh eku miracle nohoi de etu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Apni healing pai kena norok te ja toh ki labh ase ho? Apni dhuni hoi kena norok te ja toh ki labh ase ho? Amen. Apni laga heart desire sob bi prithibi te pai kena apni norok te life change nakurina jale ki labh ase ho? Hoile bi sob pra dangor miracle tu na, manu laga life, thinking, etu change kura tu etu ase de. Etu karne aji healing tu hi miracle ase bhabona nokoribi. Life change kuri ase koile tu miracle ase de etu. Ami laga jiban te bi kun para bi moi ke change kuribole napara laga ekta ase. Aru ami nijor para bi ketia bi bhabona kura nai ami change hobo koi kena. Hoile bi ekdin Isor laga morom para life change kuribole parise de. Isor laga miracle para hi change kurise. Hallelujah. Praise the Lord. Manu para, "Etu alung to nohobo, manu para nohobo to charibi na, nijor para bi nohobo," koa manu ase. Ami to ketia bi nohobo na ki, eneka koa manu ase de. Aru ami to bishi addiction te thakise. Drugs bi khai, mutu bi khai, kancha bi khai, ki pai sob khai thaka manu ase. Ki pai sob bi khai thaka manu ase. Morning te utha time te para bisna, etu pillow te para etu drugs to rakhi kena, khai kena hi bisna para name. Aru bisna te uthai dia to etu moi laga kam nohoi, kunuba para uthai kena thake rati te. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kunuba para ghor punchai dibo, kunuba para bisna para uthai dibo. Enekai utha to moi uthe, hoile bi khoma to manu he khomai de. Aro moi literally koi ase de, Isor laga sapa jaga te khara kurina koi ase. Manu eku nakhai kena fresh pra beraise kole na, itu manu khan ke sai kena asurit lage. Itu khan to kineka fresh pra thakibo pare, eku nakhai kena. Itu khan to thik nai to. Abnormal ase koina bhabna kuri thakise de moi. Praise the Lord. These people are not normal because they don't take anything. Ki enjoy ase life to? Abnormal ase. Ekjun ke bi saile alop pagla nishina, ekjun ke bi saile asol to moi pagla thakise. Last etia hi jani ase. Ami pra charibole paribo ka to misa ase de. Hoile bi Isor laga morom pra, Isor chui kena ami bi life change kurise. Sab pra dangor miracle tu etu ase de. Kon pra bi nijor pra bi, hey, ekla pra napara laga kam ekta ase de. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne aji rati kiman jon yate miracle rukhi ase. Sab pra dangor miracle tu na, nijor la life change kura tu etu ase de. Second thing tu maybe healing or maybe deliverance, breakthrough. Apni experience kuribo etu khan. Sob pra dangor wala tu hi bisaribi na. Hallelujah. Dusra tu enei hoi jabo. Dusra tu enei hoi jabo. Ami laga jiban te happen kura time paise koile to ami pache te olop sai lobo. Sob manu ami khan yate crusade te yate bohi kena thaka to Isor laga kotha hunibole nimite bohi ase. Isor laga kotha hunia pra blessing napabo de. Isor laga kotha hunia ekla pra blessing napabo de. Aya, aji to church te jai kena attend kuri dibo. Church te attend kura karne bi apni blessing nohobo de. Bacha time te pra theology puribole nimite promise kurise, etu pra upai nai, moi theology to promise kurise, etu pra puribo. Apni theology pura pra blessing nohobo de. Apni theology pura pra apni salvation napabo. Praise the Lord. Hallelujah. Moi koi thake to, Pharisees khan to le to, takan certified theologians khan ase to. They know inside and out, Bible sob opor niche sob jane ase takan. Praise the Lord. Hallelujah. They know everything about the word of God. To Jesus laga time te takan ke kile disqualified kuri dise? Takan head knowledge memorize kuri kena thakise to. Takan ekta law karne hi kurise to. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Takan ekta law, ekta kanun, ekta kuribole lage, etu tu kone ritual ekta nishina hi kuri kena hi thakise. Etu karne Isor pra tumi khan Pharisees khan cemetery nishina ase etu khan. Bahar te tohle to iman marble lagai na painting kuri kena whitewash kuri na ase. Bhitor te to puchi kena ase. Etu nishina hi ase apna khan. Jesus Christ pra condemn kuri dise. Whereas prostitute khan, chor kura manu, tax collector khan, Manu ke morai thaka manu khan, "Aya Isor, ami to map khamai pabole bi like nai ho," koi kena Isor logote aha khan salvation paise to. Amen. Zacchaeus to chor ekta thakise to, tax collector thakise to. Aji apni laga ghor te salvation ahise de, koina Jesus pra kun ke koise? Zacchaeus ke koise to. Whereas Bible dangor dangor bukhi kena bera Pharisees khan ke to condemn kuri dise to Jesus pra. Itu karne aji apni aro moi Isor laga kotha hunise, blessing hoise. Nohoi, apni decision loise na nai? Isor laga kotha huna time te, "Oh, thik ase. Itu bi moi change kuribole lage." Huni ase kole to, "Oh, itu bi kuribo nai to, moi itu bi kuribole lage." Manu ke map dibi koa time te manu ke remember kuribi na, apni kun logote jhagara kurina ase, kun logote namili kena ase. Hallelujah. Praise the Lord. Thik ase, aji rati speaker pra koa to moi laga mota ke koise de etu to. Hey, Isor laga kotha to na, apni aro moi karne ase de. Dusra manu khan karne nai. Aji moi apni khan ke preaching kuri ase hoile bi, moi apni khan ke koa nohoi de. Isor laga kotha etu moi ke bi koi ase. Aro Paul pra koa nishina, moi preaching kuri kena moi kura nai kole to moi hi fail hobo koise. Disqualify kuri dibo Isor pra koise to. Hallelujah. Praise the Lord. Ground de na, football laga ground de football khila khan nohoi kena audience khan bi bishi hala kore to. Polabi na, maribi na, kuribi na. Tar bishi hala kura pra qualified kore de, man of the match pai nohoi to na. Khila bache de kore to. Hala kura pra nohobo de, decision lobi. Aro ami bi etu kuribo, ami bi etu kuribo, ami bi kuribo. Kunuba philabole laga khan to philai thakibi, Isor laga kotha khan, "Acha, moi etu bi hoa nai na. Acha, moi tate bi ase na." Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kunuba manu pra koi na, "Aji laga preacher to alop iman boring ase." You know, apni, if you are filled by the Holy Spirit, apni Pabitra Atma pra bhorta kurina thakile na, koa manu alop imbalance pra koise koile apni buji jabo, "Oh, tai ki kobole mon ase." Buji jabo de. Apni buji jabo, "Oh, itu kobole mon ase to, itu kobole mon ase to." If you are judging your preacher, if you are judging your pastor, that means you are not filled by the Holy Spirit. So don't judge your preacher. "Aji to bhal pra koa nai," nohoi. Apni bujibole try koribi na. Ki kobole mon ase. Hallelujah. Itu karne aji decision lobi. Isor laga kotha huna pra nohobo de, decision loa pra hi change hobo. Apni laga decision to apni laga foundation ase. Apni decision ekbar lobi na, Isor apni laga opor te kam kuribole shuru hobo. Huni thakile bi apni 30 years bi ahi kena Isor laga kotha hunibi na, decision naloile to na, enekai thakibo, Isor kam kuribole naparibo, shuruat kuribole naparibo. Moi ghor banabole ase, eni kotha kotha. Mistri ke, "Hey, moi ghor banabole ase de, moi ghor banabole ase de." Khali koi thakile nohobo to. Hallelujah. Praise the Lord. Jama kuri kena, "Cho, moi shuru kuribole ase de," koi na decision loise koile to mistri to kam kuri na shuru hobo to na. Apni decision loa piche de Isor kam kuribole shuru hobo de. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Itu karne aji ami khan Isor laga kotha huna time de thamali pra nalobi. Lightly nalobi. Aji Isor laga kotha tu ki ase? Lai pata laga guti kiman jon ba jane? Lai pata laga guti. Thanda ase, hat nauthale ho jabo. Lai pata laga guti to kiman dangor ase? Iman chutu ase to. Hat te rakhi kena na, just study kuribi de. Ghor te bi jai kena study kuribi. Hat te rakhibi aro sabi, study kuribi. Apni dimag te kiba ekta kotha kuribo de. Itu lai pata guti iman chutu sukise to, jui laga opor te choka te rakhise, sukise to. Hoile bi itu lai pata guti te life ase, jinda ase. Itu mati te dhali dibi to gas hoi jai. Hallelujah. Praise the Lord. Itu nishina Luke chapter 8 verse 11 te koise, Isor laga kotha to bichun to ase koise to, seeds ase koise to, guti to ase koise to. Apni Isor laga kotha to rupaise kole na, apni laga jiban te rupaise kole to hi dangor hobo de. Amen. Itu lai pata laga guti to na, jama kuri kena choka te rakhi thakibi to kitia bi dangor nohobo. Mati te rupa bole lage. Isor laga kotha to apni laga mon te rupai lobi. Kineka rupabo koise koile to decision lobi Isor laga kotha koa time te. Isor laga kotha huna time te, jana time te, puja time te. Decision lobi.